Cɛ ŋa̱r kɛ mi ŋa̱r ni pan kɛ jɛ. Kä mi cɔal i̱ Southfield Mall. Ɛ ciaŋ mi gɔaa, ciaŋ ɛ ca nyuɔthä. Ɛn kanɛ ŋa̱c ko ca rɛ bɛ lɔŋ ɛ gan mani kɔn kä social media ko. Ca ji̱ bi support Nuɔri ba ji̱ disappoint ko ti na ko̱o̱r ko ŋu ko ŋu ko ŋu. Ca wä thilɛ mushkila bɔ ko ɛn kanɛ yɔt kä Nuɔri ko kɔn wä ni ko̱o̱r. They didn't call me that we are going to fight. I'm just doing my business here. Did they call me that we have a fight today? That don't do your show? No. They are just doing their things down there. If they call me, malish. But they didn't call me that Bravo Kiss, we are fighting. Don't do this show. And then I can think about it. 'Cause they are my people too. But baba mpari aka ilɛl ni show kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛmɛni ni ti dɔ̱ŋ ŋa̱cä bɔ ti nyuur kɛɛl bɔ kɛ ja̱a̱ŋ bɔ lat kɛnɛ jiök kɛnɛ nɔnɔ. Ji̱n bi nhɔk ni connection du kä ruaadu lo̱k ɣöö bi ram mi dɔ̱ŋ bä bi te connection. Bi nhɔk ni ɣöö bi ram mat kɛ ram mi dɔ̱ŋ kɛ ram mi lo̱k ɣöö bi ram mi dɔ̱ŋ bɛ rɔ la mat kɛ ram mi. Gar mi gar ciɛ mar. Ci dämaar bä mi di̱i̱t bä mi dɔ̱ŋ ŋäc yɛn ɛ mi dɔ̱ŋ cɛn ciötdɛ bi lar. Cɛ lɔ wä lar ɣöö kɔakä jɛ ko bi ciötdɛ bi jiɛk. Kɛn nɛy ti ni kɔn kɛn cɔl yɛ cu kɛn cɔl cu kɛn kam yio̱kä cu kɛn kam ticket. Kɔ ŋäc kɛn ɛ ram mi dɔ̱ŋ dee Nuɔri dee kɛ ben represent ɛ gɔaa. Ɛn ɛ ram mi la na support. Cɛn tëk mi lo̱o̱k kä ji̱. Cɛ dee kɛn cɛn support. Ko ci jɛn dee duɔr jiɛn rɛy tëk kä dee kɛ jɛ. I̱ wä ci support. Mi cɛ ben jɔɔc kä ruani jɛn kɛ ram mi la manager. Kɔn manager min dɔŋ lɛ nɛ kɛl. Gari cuali JD. Gari la jɛl kɛ mas min nɛ sur kɛl. Kanɛ lar na. But mi ca wä approach kɛ kui̱ mɔ. Ca wä ji̱ kɛ lɔŋ ɔ ɛn cɛ ran cɛn dee ta̱a̱ gan is ran ɛ wä bi dun ɛ bɛ jiɛ gar cɛn ɛ dee mɔ. Ɛ cɛn cɛ yɔt kä bɛ rɛ bi ɛ support cɛn ɛ dee lo̱k dee bi. Dee lo̱ŋ nööm mi cɛ yɔt kä kɛ time mi tɔt ko dee go̱r wä bä dee na yɔt kä ko dɔ̱ŋ tëë ni ti dee ben ko wa guɔ̱mi tëë ni ti dɔ̱ŋ nɔk vibe dee kɛ stage. Kä tëë ni ti dɔ̱ŋ lo̱k vibe dee kɛ stage. Ci ni diaal ci kɛn duɔr nɔk kɛɛl kɛn diaal. Okay. Ciɛ mari kä Luŋ Cuk kɛn ɛn kä Luŋ Cuk gar. Luŋ Cuk mi ca yuan mac. Kä jiök ɛ cu ti kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ, please. Kä nɛ te nyieny kä Luŋ Cuk tɔ cikɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti däk ni rɔ̱kiɛn däk. Dee ben jiök kä ɣöö i̱ cu ŋa̱r, i̱ cu gua̱a̱ ŋa̱r kädu mi te lät ni business ni du thi̱n. Nɛ te te kä Luŋ Cuk tɔ te nyieny tɔ cikɛ ja̱a̱ŋ. Never. Kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti kulɛ da̱a̱ŋ ni rɔ̱kiɛn gur kɛ gurumni. Ɛŋu bi na rɔ̱diɛn thɛɛr ɔ? Ɛŋu yɛn ɛlɔ̱ŋ ni ɔ lɛl ɛ duŋni mi gɔaa garɛ cɛ ŋäc cɛ party dee ca kɔn wee lɛl jɛ kä Addis Ababa. Cuni diaal cikɛ rual ti na ko̱r, ti na ko̱r mɛ mëë cɛ party dee ca lɛl la duŋ kɛ, la duŋ ko̱r. Cäŋ ta̱a̱ kɛl, cäŋ ta̱a̱ kɛl kɛ na. Cäŋ ta̱a̱ rɛy cucä bä ɛn duŋ ala, ɛn a lɛl lɔ duŋ ni diaal. Cua party dee cua lɛl la ŋu ala fundraising mi ba lɔ gaat man kɔ. Ɛn te cä lɛ tekɛ ɣöö ca lɛ cɔl ɛ dhɔl ci nya dɛŋ gua. Ci na lɛ wiɛ i̱ ti na ko̱r kä Luŋ Cuk i̱ duŋ wä kä party ci kɛn ɛ yɔt ikä. Ci kɛn ɛ yɔt ikä kɔn i̱ wä ni ko̱r. Nyɔk kɛn ci duŋ ni wä ko̱r lo̱ kɛp kɛn na ko̱r nyini kɛn kärɔ kɛn ji̱ cieŋ kärɔ kɛn. Ɛŋu naŋ a thi̱n ɔ? Cikɛ rɔ̱diɛn kulɛ da̱a̱k kä gurumni. Ci marɛ ɛn ci ɛn politician garɛ. Ci ɛn politician ɛn gat Nuɔ̱ɔ̱rä. Mi dee wä lɛni Nuɔ̱ɔ̱rä ikä ɛ yɛ gua̱a̱th ɛn cä wä thi̱n. Ɛ yɛ gua̱a̱th ɛn cä wä thi̱n. Latdɛ ni Nuɔ̱ɔ̱rä ikä. Kɛ ba wä lat ni wä ɛn gat Nuɔ̱ɔ̱rä. Mi bi nɛy kɔn wee ɛn gat South Sudan. Bi nɛy kɔn wee ɛn gat Africa. Bi nɛy kɔn wee ɛn black. Ɛ jɛn ɛ go̱r kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɛmɔnɛ. You get? Ci run mi cä mi gɔaa ca lat bi lɔcdun bɛ tɛth kä bi lɔc South Sudanese bɛ tɛth. Kɔn gat South Sudanese kɛn gat Nuɔrä. But ɛn tëëkɛ mi la nhɔk kɛ yɛ in ci mar ni Nuɔrä mi tëëkɛ mi dɔ̱ŋ mi wee jiɛk. Ci ɛn a go̱o̱r kɛ ɣöö i̱ bɛ wee jiɛk bɛ te kɛ ta̱a̱dɛ nɔ bɛ jiɛk nɔ. Ɛ jɛn dɔ̱ŋ kualɛ lo̱k kɔn ni te kɔŋ tɔ. Kɛ ci kɔn i̱ bit kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ta̱a̱dan kɛ ci kɔn i̱ bit kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn lo̱k kɔn ni te kɔŋ tɔ. Ni ri kɔŋ i̱ kɛn i̱ yɛ tueny kɛ bitkä. But kɔn ci kɔn ŋɔk. A gilɛ ya ran tueny dhɔali. Cɛ ŋɔk kulu kulu. Kä ciaŋ mɔ jɛn ciaŋ ba luth kɔn one day one time mu kɔn kum mu kɔn kɛ ji̱n ci bi ŋɔk kɔ yani ɛn tämɛ. Mi tëë fanan mi ti nɛy kɛ problem kä fanan ni diaal ti. Ci nɛy dee nyuur kɛɛl. Dee nɛy kam da kɔn lat dee nɛy kulɛ nyuur kɛɛl. Ɛy mi tëë fanan mi ci nɛy nɛn kɛɛl ci nɛy nyuur kɛɛl thil nɛy problem. Kɔn ɛ jɛ. Kɛn thilɛ problem kɛ ɛy fanan mi tëë fanan mi ci jiɔ ti nɛy kɛ riɛk. Ka jɛ lɛ ni a thiec jɛ ɣöö riɛk dee kɔn ɛ jɛ riɛk ŋukä. Cär Kuoth ɛ ti nhial. Ɛ nyɔk bä kɔn. Cɛn bi lan ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Bä lan ni tɛth lɔaacdä mɛ no̱o̱ŋ nhial gua̱a̱mɛ tɛth lɔaac bäth. But ɣöö ca bä mat kä tëëkɛ ni ti. Ɛ ram mi dɔ̱ŋ jiökä ca bä ŋa̱c ɛ tämɛ ɛ ram mi jiökä ɣöö ji̱n ɛ wi̱i̱ kɛ mi lät ni nɛmɛ kä ti na ko̱r ci randa kä ci ran ci. Kɛ ji̱n ɛ ta̱a̱ mi diɛn ci jiäk ɣöö mɛ kuäär lɛ gua̱a̱r ɛ kɔmɛn ɛ ŋu ci dun wa̱a̱ ko̱r. Ɛŋu ku lat ɔ ji̱ ram mɔ kuɔl ɛ jiök ɔ i̱ ji̱n ilɛ ni nɛmɛ ɛŋu lät i̱ ci lat ɔ ci päl. I̱ ko̱ ti na ko̱r ɛ. Karɛ kä ti̱ti̱ kɛnɛ jur nɛy kɛ duël kɔ. Mi ca ji̱ jur, mi ca ji̱ jur kä show kɛ yio̱w ti 1000. Bi yio̱w ti 200 bikɛ bi lath kä duëlu. Bi tha̱a̱ŋ yio̱w ni bikɛ lɛ la bil. Thilɛ kumɛ mi moc ran kɛ yio̱w kä music industry ti na thi̱n kä South Sudan. Mi ca ji̱ kulɛ cɔl a fanan bi kulɛ jɔɔk kɛ ma bi ɛŋu yio̱w di mi ci ŋa̱r cɛ wä gɔaa. Bi ɛn a lat wä bi ɛŋu yio̱w ni bɛ ji̱ ka accommodate bɛ ji̱ ko̱t inɛ. Yɔ yio̱w ku bi rɔ luɔ̱ŋ kɔ bi duel bi yuɔr piny, bi karab du bi yuɔr piny, bi kuak bi kɛ yuɔr piny thi̱n. You get? Yɔ ci business dɔŋ la ben yɔ kɛ guam tɔ bi video di bi shoot. Ɛ nyɔk kɛ guudä tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti dɔ̱ŋ la thiec yɔ Bravo ŋu la video ni la music la ɛmɛ la ɛmɛ la lɛli kɛ pɛth bi nyɔw drop, bi drop, bi drop, bi drop. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ question dun ɛn mɔ. 'Cause lat yɛn mi gɔaa bä kɔ dit mi gɔw kä cikɛ nyɔk cikɛ lɛ. So bi, yani bi liɛŋ dak liɛŋ diɛn kä nɛy bɛ yani bi lɛl bi ran mi no bi ran ci kɛn lat kɛ lat dɔm la ran kɛ jɛ. Kanɛ lo̱k bä kɔ bi ran bɛ dun ɛmɛ lat kɛ lat bä. Ɛn ta̱a̱ kɛ reason ti diaal ti kɛ kɛ reason. Mi kua di drop kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛ nɛ ta̱a̱ kɛ run da̱ŋ rɛw ya run diɔ̱k. Cɛn te kä music industry ci YouTube dee cɛ jiɛk kɛnɛ Facebook dee cɛ jiɛk tha̱a̱ŋdun dɔ̱ŋ ŋi̱c kɛn. Mëë cɛ tuɔɔk inɔ ci engage dee kä YouTube cɛ jiɛk alo cɛ rɛ mi tuɔɔk ni YouTube mi dit ji̱ dit. Ci ji̱ YouTube kä ci kɛn i̱ yio̱k ala mi wee päk ci video ni ti tekɛ quality kɛn wee ɛn 1 month bi tekɛ video ni da̱ŋ rɛw ti gɔw ɛlɔ̱ŋ wee päk ci kɛ lɛl ci wak gar guur. Ɛ YouTube nɔ YouTube jɛn jiök cɛ jiök bi wak gar guur. Ca jiök kä cɛ gɔaa mi ca guic inɔ. Ca ku go̱o̱r mɛn dɔ̱ŋ go̱o̱r YouTube. Ko bɛ kuakä tëë kɔn bɛ yio̱w kä tëë kɔn tëë dɔ̱ŋ cɛ lat ni tëë dɔ̱ŋ ci wee jiɛk bɛ kä nyɔk luɔc jɔk. Ɛn ta̱a̱ lät kä dee lo̱ go̱r ɣöö bä ti diaal bä kɛ recover. Ci ɣöö dɔ̱ŋ nhɔk ni ɣöö bä music ba drop. Ya go̱r ni ɣöö bä music ba drop immediately, immediately, back to back. No. But ta̱a̱ kɛ reason why I'm doing this. You get? I hope ji̱ ram mi dɔ̱ŋ tekɛ question mɔ mi ci liŋ ruac lat mɛ. Ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ ji̱ kä bɛ jiɔni ji̱ ɣöö thank you. Ɛ wee wä nhiam. Confirm video jɛn cä pay, jɛn pay ka̱m raar. Thilɛ video mi dɔ̱ŋ bä nyɔk ka̱m raar kɛ time ni. Bä nyuur bä lɛ, bä gɔr EP, ta̱a̱ gɔr kɛ EP kä. EP mɔ tëë panani da̱ŋ rɛw. Kä Nuɔri kɛn cɛ select thin tɔ. Kɛn bi nɛ lɛt kɛɛl thin tɔ rɛy EP kɛn mɔ panani da̱ŋ rɛw bäth kä Nuɔri. Kɛn nɔŋ cɛ, kɛn cɛ select thin tɔ. Bara min collaboration kä tɔkɔŋ. Ko collaboration kɔnɛ Mako Boy cɛ tekɛ EP. Kɛnɛ remix duŋ dunda kɔnɛ Anyar Yul Mathiang cɛ tekɛ EP. Kɛ dit a kɔn Islatin Pro cɛ tekɛ EP. But EP dee goro dit bakɛl. Bi dit rɛw, bi kɛnɛ dit kä kɔnɛ dhɔl Nuɔrɛ da̱ŋ rɛw. Ram kɛlɛ Wing Boy, ram kɛlɛ SKG Wany Wor. A kɛnɛ da̱ŋ rɛw tɔ, te tekɛ EP dee mɛ bee. Kɛ kui̱c ɛmɔ bɛ jiök ɔ, thank you for the support. Yɛn ni diaal ti dɔ̱ŋ la tet kiɛn ɛ läth. Kä mi latdä ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ yɛ lɔ̱ŋ. Bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ guänikun diaal ti dɔ̱ŋ ti yɛn thi̱n.